Oke, untuk diperhatikan anak-anak kecil untuk di belakang akan menjawab karena ada pertanyaan. Sekali lagi untuk anak kecil yang kecil untuk ke belakang. Ini kesini. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Paham? Lah, paham aja lu. Bang, juragan gue bilang tradisi dimakan zaman budaya asing, selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue dong sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayam Bang Ipan sama orang tua beserta rombongan. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya ayah warin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak polisi tuh. Cak cek. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Emang benar Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Ipan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Bang Ipan jauh-jauh dari Purwakarta cuma minta maaf. Iya. Tolol banget lu. Gampang bener. Mau ngapain Bang Ipan? Lu dulu pantun tolol. Lu lupa gue ditanya. Aduh, apaan, Bang? Bang, kalau kata juragan gue jauh-jauh ke rawa buaya. Terus? Teteh jauh ke rawa kemiri. Jadi? Nih, juragan gue kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud Bang Irfan datang kemari. Jadi belum dikasih tahu? Bah, belum tahu. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Niai datang ame Bang Irfan udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Irfan namanya Babe jadi tujuan. Iya. Tujuan apa kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari nih, kakek bakal nantinya Bang Irfan berlari-lari. Kalau bukan lantaran empo yang cantik, kakek bakal nanti Bang Irfan datang kemari. Lantaran siapa? Emponya noh. Ini emponya yang cantik yang mana? Maksudnya? Emangnya juga cantik, bego. Siapa namanya? Nama aslinya Bang Irfan. Lia Aprilia. Lia? Aprilia. Enggak Agustus. Itu nama tanggal. Oh, lihat, lihat. Siapa bapaknya? Bapaknya bapak. Yang jelas lu. Bapak Mai. Bener kan? Allah. Kok Dekla kalender keluarganya itu. Udah sama dia. Nama bapaknya Bang. Bapak Basani. Oh, Bapak Matsani. Matsani? Iya. Bukan Mat Bisul. Oh, lantaran juragan gue. Bilangin Bang Ipan. Kenapa? Kakak salah Bang Ipan di lemari. Terus? Tapi rusak kuncinya. Jadi? Nih, kakak salah Bang Ipan jauh-jauh dari. Tapi anak juragan gue udah punya. Oh, begitu. Ya. Kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya itu perempuan udah yang punya. Nih, kalau Bang Irfan demen sampai mau ngalangin. Oh, ngotot Bang Irfan. Cintanya mentok di Cikampek. Di Purwakarta nggak ada perawan. Purwakarta cabe-cabean banyak. Nyanyi mulu ya. Lo sebutin. Apa? Biar Bang Irfan bisa duduk di pelaminan. Oh, nggak segampang itu. Ya terus maunya bagaimana? Lu kalau lewat jalan Kemayoran, jadi hati-hati jalannya licin. Nih, daripada satu romang satu yang pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Lu kok ngotot? Kalau nggak ngotot nggak dibayar. Bego. Lu kok beneran? Belum sarapan udah gamparin tolong. Gimana kita mau makan? Kita datang malam di DP baru 300. Duit habis buat beli mobil. Sebutin. Wah, lu aja main kapan? Biarin aja bayaran lu gope. Sebutin. Oh, Bang Irfan beri kembalian. Jelas. Bang, kalau kata juragan gue, hujan duduk datangnya musiman. Dan bulan Asyura. Nih, kalau Bang Irfan pengen, kudu juragan gue pujawara. Mana? Hei! Lagi di situ. Ya maaf. Kapenjur itu seberarti lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago ke mati DJ itu. Nah, cukup. Banyak dikit bayaran sama. Tolong. Fanatik. Udah cukup. Malu-malu. Begitu. Ya. Tradisi orang Betawi selangkah dua langkah kudu bisa main pukul. Ya, jelas. Punya tanam-tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kalau mau tahu dalam merawe, lu kudu tahu namanya Kalismanan. Kalau mau tahu nama Jaware, ligus sedikit buka permainan. Cukup, gua belum makan. Biar gue yang turun tangan. Tenang urusan gue ini. Jangan asik-asik, gue capek lu penonton aja. Balik. Ogah. Makanya jangan suka mancing-mancing, gue yang kena pukul. Bukan masalah seru, saya kalau bukan nonton anak, bukan kata siapa. Jangan bawa-bawa keluarga dong. Balik. Oga balik begitu aja. Oh, lu bekeras. Bekeras ini hari. Mau ngapain datang kemari? Yang jelas pengen nganterin juragan gue duduk di kelaminan. Pelaminan. Mantap, Pak. Iya, kapan lagi? Alasin aja. Tambah terus, Wan. Gue kasih gocap lu ntar. Pelaminan. Bang Ipan. Bang Ipan. Iya. Pelaminannya gue tebang. Yah, di hambal. Hambal gue sobek. Di ubin. Ubinnya gue gulung. Di kamar. Kamar gue ngikut. Lu enak-enakan aja bicara kamar lu ngikut. Sekarang lu mau nganterin Bang Ipan duduk nikah. Iya. Gue tanya sama lu. Kenapa? Tahu kagak arti nikah lu? Juragan gue lulusan UGM udah pasti pinter. Oh, kuliah dia. Iya. UGM Universitas Gajah Mada. Gendong monyet. Orang kuliah dia gendongin monyet. Lu lagi nanya kagak-kagak. Tahu arti nikah. Nikah terdiri dari 5 huruf kata. NIKH. Oh, hebat lu. Iya. Gue tanya sama lu. NIKH. Iya. Jatuh di N. N-nya nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Oh, pinter. Adanya di I. Ikatan suami istri. NIK. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. NIKA. Antara doa dan air mata selalu tercurah. NIKH. Hah, nanya mulu. Nih, lu ingetin nih, palang pintu nggak ada BPJS nih. Palang pintu nggak ada BPJS. Emang kenapa? Di tangan BPJS sih, tolong. Balik. Oga balik begitu aja. Pantun jadi bekelai jadi. Oh, kok gimana ya jadi? Lu belum tahu siapa gue. Siapa? Kalau kata orang Kemadang kebakaran, pantang pulang sebelum rumah terbakar. Ya, tolong. Hangus rumah lu. Hebat lu. Iya. Kalau kata PPSU bilang pantang pulang sebelum banjir. Kalau kata PPSU. Iya. Kalau kata Om Micet, pantang pulang sebelum sempak bolong. Terus balik gue bilang. Oga pulang begitu aja. Bekeras. Bekeras ini hari. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Ada kebo palingnya berapa gue tanya? Ayo. Gue sakit nih demi Allah. Ayo tangan dong, ayo harus kebo. Kebo paling satu paling banyak. Gara-gara belum makan ini. Tutup aja kalau begitu. Iya, gimana? Ari-ari warnanya biru. Terus? Berkelahi yuk. Ayo. Ari-ari apa? Ari-ari yuk. Oh, kantongin. Alhamdulillah, wa syukurillah, kalau ada yang gocapan lah. Langsung segini pegang. Juragan lu kagak kantong tuh kan? Lagi tuh. Orang Purwakarta aja sawer, bego tenang aja. Oh iya, di sono Palapan sawer ya? Lagi terus. Oh, dulu, belum habis lu. Ini duit dari siapa? Dari siapa? Duit dari sono. Ini kan buat gue, lu sono jangan. Biar gue punya dari udah. Bisa mencurahkan lu susah. Pak, terusin kagak nih, Pak? Terusin. Amplopnya tambahin ya. Oh. Mana nih? Wah, udah Pak, jangan cebanan Pak, palingnya gede Pak. Ini juragan gue lagi ngerobok kantong. Oh, mau nyawer? Barangnya nekuk. Ya. Tuh lagi tuh. Buat gue. Ayo. Ayo. Kayaknya setruk warteg. Ah, ini si orang konyol banget setruk warteg ya ajak-ajak. Wah. Apa tuh? Tuan rumah. Berantemnya beneran ya? Wah, ini beneran kan? Ayo cari mati beneran bacok-bacokan. Lu aja tolong ya. Bicara saweran goceng mati goblok. Oh, lu aja. Goblok. Kalau bicara buat beli susu gua semangat. Hebat lu. Ayo. Ogah. Ogah. Bang banyak susu. Bang ini Pak RT-nya mana sih orang berantem bukan pisahin. Gimana? Jadi udah dibayar. Udah gocengan tuh Bang. Udah biarin kumpulin. Ayo terus. Marawis dong, bayaran 700 nggak dikendangin. Tuh, nah, mana tuh? Ayo. Pelan-pelan. Ngapain? Ngapain nyawer. Bingung aku nih. Waduh, pancok. Lawan dah. Enggak lu. Gua udah kan. Bang takut, bisa TV gua gitu. Lo yang pas sama gue. Jangan, jangan. Kurang. Kau ketawa lu. Terus. Lu nggak usah bercanda-bercanda kalau kejar kamu. Jadi pulang lu. Enggak pulang begitu aja. Jalan-jalan ke tepi rawa makan kue satu di bulan Maret. Itu YouTube. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret, makannya jangan berebutan. Jadi, biar kata badan gue kayak pintu gue 3 tahun dalam hutan. Nyari ilmu. Ternak babi. Kalau begitu jangan pakai lame-lame. Penghulu udah mau datang. Bego udah nikah. Salah nggak kali mereka. Kalau kata dia dulu bebas mainnya. Bebas. Iya. Kalau begitu kalau bisa 2 jam kita main. Sanggup. Hah? Sanggup. Ondor. Lari-lari di siang hari. Jadi kembang hitam belum tentu mati. Terus dari malam di masjid gue jongkok diri. Gue jongkok diri. Cuma berantem yang gue cari. Oke, anak telantar. Enak kali. Hai. Musikin dong. Lu tahu? Tahu apa? Kalau nih sarung udah diikat di pinggang. Oh, marah lu. Lapar tolong. Gue bikin lapar bego. Dari malam. Ayo. Lu jangan lama. Aku gamparin. Udah bayi 2 tahun tolong. Ambil. Ambil. Hidupnya lebih susah lu. Lu ambil. Kemarin gua longok anaknya nyetek kucing. Ambil buat beli susu. Gua masih orang kaya, tenang aja. Asik. Tanah gua banyak. 2.000. Tuh, ada sosis. Nah. Gue nyari gocapan mana? Yang foto yang mana foto? Nih, ayo bang. Awas Wan. Mumpung main jauh bego. Cara habisin. Ya. Tenang-tenangan. Siapa yang mukul? Lu yang pukul. Kaget mungkin. Kaget mungkin. Sakit banget. Lalu gede badan doang. Yang nanti gue mau berantem sama lu ya? Kenapa? Gue berantem sama laki. Kayaknya gede banget. Ayo, betul. Apa sih? Mata gue dicolok, tolol. Nggak bener lu, Den. Bangga dong. Lu kecolok bangga. Supro buta masuk Indosiar. Tolong. Supro buta nyanyi, bego. Hah? 7.000. Ayo, wih, gocapan gede nih. Hah? Sepi banget musiknya. Belum makan. Bos. Hah. Bos. Lu mundur dong, lu maju juga. Kalau gua pakai baju pelangi boleh lu cium. Pelangi apaan? Pelangi saat ini gay goblok. Aduh banget. Bego. Seperti topeng monyet. Masukin tolong. Kenapa? Tajam bego. Ya takut. Ya nggak ada BPJS bego. Bayaran 400 bacok. Hop. Ben. Gocangan nih. Gocangan. Lu mau pegang. Badan lu lengket. Mana nih? Jatuh, Bang. Iya. Coy jatuh, Pak ya. Lu bocah kecil lawan dia. Iya. Males abang lu jatuh. Ini Argo Bintang paling jago jedokin di mari. Masih ada gue. Oh, jadi masih ada lu. Ya jelas. Lu bilangin sama juragan lu lebih baik juragan lu balik. Batang balik selam juragan pelaminan. Oh, jadi mau berkeras. Berkeras. Bang, kalau kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Di hardo jago pengen diaduk, teh bikin siapa bakal mati? Gua diremuk. Bantingnya beneran. Sakit lah. Demam lagi. Apaan? Daripada kalah, Bang. Lu gimana aja lu. Woi, Bang, lu nggak seabang tuh dapetin perawan anak juragan gue. Hei, segera tahu yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama di depan ini, tapi masih ada syarat yang kedua. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an li hurmati hadza fil majlisi wahdatun nikah. Faqablu bitarhim wa sururi birahmatika ya arhamar rahimin. Bagaimana Bang soal silat udah tunjukin ngaji sekiranya juga udah Bang dengar. Apa sekiranya Bang Ipan udah bisa duduk di pelaminan. Wah, cukup Bang kalau kata juragan gua sama keluarga besar soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, juragan cuma pesen, mangga buka sembarang mangga. Bovini dalam alapin. Bangga bukan tangan bangga. Sama Bang Irfan yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan sama satu rombongan. Tolak.